the Nyasa VoiceBox original series or commentary, and today I just want to discuss or give my opinion on why we had such a poor showing both in Egypt and in Malawi. Ku Egypt tinapita kukamenya mpira Friday taluza 2-0, and anthu ambiri amati kumeneko ndi ku Egypt climate is different, nthawi yomenya kumene kuchako mphepo zimakhala zosiyanasiyana, home advantage Egypt yawina, sitimadandaula. In fact ambiri mwa ife tinali chikhulupiriro kuti akabwera pa Bingu National Stadium ku Lilongwe mpira uja tidzamenya mpira wokongola, mpira wochititsa tidzawina. Why? We have the home advantage, mphepo ya kwathu kuno ku Malawi, the crowd is there. Koma zimene taziona pa Bingu National Stadium dzulo ndizomvetsa chisoni, zochititsa manyazi. Tamenyedwa 4-0 pakhomo, kuposanso mmene tamenyedwera ku Egypt. Funso ndikumati chimativuta ndi chiyani Amalawi kuti mpira wathu uzikhala consistent kumawina, kumapeza results abwino. Tinapita ku AFCON chaka chatha tinakamenya mpira osangalatsa, mpira wabwino kwambiri, ndipo anthu timaona kuti timu yathu ija is capable, timu yathu ikhoza kumamenya mpira kumapikisana ndi maiko ngati Senegal osaluza, kumamenya matimu ngati Guinea ndi kumaluza 1-0, kumalimbana ndi Morocco kumachinya zigoli zoti it's world class goals by our strikers like Abadini Mhango. That goal was actually considered for one of the goals of the tournament against a star-studded Morocco. Tinaluza 2-1. Imagine yokuti nkhale taluza sinatiwawe kwambiri. It's 2-1. To the point whereby we are now losing 6-0 on aggregate in a space of 4 days. Chikutivuta ndipata Malawi kuti tizimenya mpira osangalatsa, mpira okongola, mpira ochititsa. Mukuona kwanga ineyo ngati munthu, I think pali zinthu ziwiri zimene tiyenera kukonza kuti mpira wathu upite patsogolo, kapena kuti mwina masewero wathu Malawi munomo apite patsogolo. Number 1 ikhale investment, both from government komanso the private sector. Investment in systems, investment in our human resource, investment in our infrastructure. Mpira omwe wamali namenya ndi Egypt dzulo panali mphekesera kuti ma players aja ananyanyala kuti samenya training chifukwa chake ma allowance panalibe. Iyitu ndi ntchito. Ma players aja amabwera kuzamenya ku national team kuja chifukwa choti imene iyi ndi ntchito. Akavala jezi ya Malawi, badge ya Football Association of Malawi, mbendera ija kumbuyo kujako ndi mawu oti Malawi ajawo, amakhala kuti pamene pajapa ndi wantchito wa boma wa dziko la Malawi, pachizungu dziri mwina civil servant. Iwo aja ndi chimodzimodzi msilikali wa Malawi Defense Force, wa polisi, doctor wa chipatala cha boma, DC, secretary wa minister, a minister amene they're like a government official, ndipo amenena azilipidwa ndalama zawo pa nthawi yake. Amenya bwanji mnyamata mpira musanampase ndalama? Ulo mutakhala ine yokufa muko mubwera bwanji ku office musanandile salary? Anyamata aja amafunira kamakwera ndege kakupita ku Egypt, kakupita ku Ethiopia, kakupita ku Mozambique, asiyeke nakake ku nyumba. They have families, they have girlfriends, they have brothers, they have sisters, alinda azigogo awo, azimalume awo, azakhali awo. Akamasiya mbuyomu adziyasiyandike nakake. Akamabwera kuchoka ku Egypt ko kandi ku Ethiopia ko azibwera kuti munthu ne ndinayenda ndinapita kunja ndakamenya mpira kwa yani aka mutsukutsule nkamwa. Koma nyamata aja ndalama mukwabera amenya bwanji mpira? Investment in Super League, only one company sponsors Super League. Mupite kwa maiko anzathu akumakhala ma sponsors ambirimbiri sponsoring the league. Kumapezeka nzanu waja mwina Standard Bank ija ikupanga sponsor league, the official banker of Super League. Mukapeza Castel Malawi ikupanga sponsor official B of the Super League.
mukampeza wa Malawi Airlines ija bwezi kumembera Malawi Airlines the official airline of Super League. Kaya kuli achina Kweze buses bwezi kumali Kweze buses the official bus company of the Super League. Muli makampani osiyana Malawi munomo that they can be the official sponsors of Super League. Koma TNM osopera pake amakakamira chinthu chicha. I don't know what kind of agreement Super League has with TNM. For so many years, TNM has been the sole sponsor of Super League. Mpira wathu ngapita patsogolo mene popo. TNM is a company, one company, indamapanga a billion in profit, but one company cannot sustain a league to competitive levels. Egypt had to go 4-0 apapai. Their league is number 2 in Africa. Second, only to South Africa Premier League. Ifeyo, tilika number 36. Maplayers athu akapita kunja ndi pa South Africa pompa. Akatapita ku Europe ndi kumaiko kwina kwa kuti maliga akumene kokoso they don't compete favorably. Pamene zathu aja they have players who are playing at the highest level of football. Mohamed Salah is one of the most paid footballers in this world. Asera bwanji ndi mwana oti mukuganiza salary. Investment ndiyo funika. Anyamata athu aja we should pay them well and we should pay them on time. Invest in training facilities. World-class gym. Invest in human resources. Particularly mene kujago ma team doctors who are well paid, well trained. Ma kid managers who are well paid, well trained. Ma nutritionist, well paid, well trained. Kandi ma psychologist, well paid, well trained. Kandi ma religious advisors. Anthu ajama kandi zambiri kuti akamamenya mpira uja player uja zikauti is supported. Welfare yake is taken care of. Kufamu you should invest in training ya makochi. Have programs that encourage teams to invest in their personnel. Player uja akakhala motivated ku club ukukuku, he will enjoy playing football. Kutaka bila national team kuja, he's still motivated. Investment ija ndiyo funika. Tipange invest in grassroots football. Mpira atu kutivuta chifukwa choti kumalawi kunoko. That's why that one thing attitude ija timanena kuti attitude ija ndimene mati pena pake so tili ndi vuto la Malawi towards attitude in football or any sports. Mudzaone maskulu athu aboma, they don't have robust physical education programs that encourage children to play football. Our entire education system is built on sending people to university. Makapanga ma sciences, mathematics, ma degree. Most of the degrees that are offered, they're not even in sports science or anything sports related. Yet, we want to have a national team that is competitive. Palimawa madi mmela mpoyamba. Tikala bwanji ndi national team at the senior level, ana atu kuku, muntu mpira kumamba kumenya 15 years old seriously. Pamena nzatu aja mpira, they are playing at 9, even as young as 6 years old. Akumamenya mpira. Mpira ujori it's structured, standardized. Football, organized football ijodi ama menya mpira ngati professional mwa muntu ni mwana pamene kuno kuti ungomenya dzikulunga mmidzimu, no structures whatsoever. Why? Chifukwa Malawi kwambiri ife timaona kuti school degree ndi chani the most important thing. Koma muli anthu who are gifted. They're gifted in playing football. They're gifted in playing netball. Koma that talent is only recognized too late in their life where they don't have time to fully develop it. Chifukwa kama zoti mina maplayers athu safika nawo patali mpira ujaya. Chifukwa the recognition they get, ama ipeza recognition, mina they're already in their teens. Yet our rivals, ama panga kuti awupanga recognize, ala chichepere. So ineyo ndimona ngati kuti mwina ku Ministry of Education kuja kuti apanga so revise curriculum yathu kutika holistic approach. Mwana inde azipita nkalasi, azikaphunzira kandi masamu, English, chichewa, agriculture, the subjects those are good of sports. Koma sports is just a part of the pillar of the Malawian education system. Mwana akalephera nkalasi kuti sadapeze ma grades, asalephere ndipo ground pomwe.
kunja kuti maona atu anthu amene anapita ku university, not because anali anthu anzeru kwambiri, but because they are able to kick a football. And the university gives them a scholarship kuti niyo muzimenya mpira koma tiyesetsa kuti ninzeru zanu zoperewera zomwezo mupeze ka degree mukhoze kapasi kokha mukhale nako. Anthu they get full ride scholarship kumanga menya mpira ku university kuja ndikupakhala ndi degree ya ku university. Simakhala distinction, simakhala kuti ndi merit kapena credit chanchani, koma they get the degree playing football. And from the university they end up in a professional team playing professional football. Koma ife mudzaone kuti kuno kuma universities athu they don't have sports programs. I don't know if there's anyone who went to University of Malawi on a sports scholarship or the Polytechnic on a sports scholarship. Yet we want to have a robust national team. Mukhala bwanji ndi robust national team mulibe ma structures, feeder systems into the national team. Number 2, maplayer kamedi kumamenya nomwe acha. They become so comfortable in the team but nomwe acha tumangobwiriza. We don't have a feeder system kumusiku that is so robust and so good kuti maplayers amene kumamenya first 11 yajawo adzikhala on their toes every time. Kuti kubwera ana atu kumusiku andithothola panopo. Kuti munthu is approaching his status, he's so comfortable that andisankhabe because he knows kuti kulibeka 17 years ndikena kakoti khoza kubwera nkudzadomola. Muzaone ku England kujako, their team is young. It's a mixture of young and old professionals. The old guys amadza kuti kubwera atu ana uku amene akukhala kumenya mpira kumamenya mpira ujawo opsa kwambiri ndikapanga zibwana andithothola. Koma ife kumalawi kunoko we are so comfortable mutimu muja tadzigulira malo. We don't even play to compete against one another. Pamene anzathu aja ku Egypt amadza kuti kubwera ana. Mo Salah knows kuti kubwera ana kumusiku azandithothola. No matter how good I am, kubwera ana azandithothola mutimu muno ndikapanda kupanga za serious. And they are disciplined. So if we change our attitude and encourage kids at a very young age to start taking sports seriously, the same way we do with our schooling, and the government puts in place policies that can commercialize sports and make it into a career path. So someone go to ku school mukapeze ntchito. Inde mupite ku school mukapange training mpira, mukamenye professional team, muzikamenya kandi Premier League. Kamusafuna kumenya kumalawi konkuno. We should make the Malawi Super League competitive enough kuti mwana akhoza kukhala kumalawi kuno kumamenya mpira and survive. The goal should be give him enough resources to go and play wherever he wants to go play. Knowing kuti akamamenya mpira cha professionally azibwera kuno kuzapanga contribute to the success of our national team. Ngati tisantha coach, the players are the same, the structures are the same. Coach uja akabwera, you face the same issues. Tidzamuthotholanso kuji sikupanga zabwino bwino. Yet chinthu ichichi ma doctors nthe zinambidza kuzani kuti munthu utomangotera mutu kundiwawa kumango mapanado ngwala kuti tsono mapanado ndikumwa koma mutu kundiwawabe. Why? Nthupi mu zinthu zinaphwanyika kale mowa kandi mafojawa ka ma drugs muthupi munonoka kale. The mood is just a symptom. So all these one-off matches zikuzokhala kuti ndi ma symptoms. It's not really a problem. The coaches may just be symptoms. Kuti the coaches akulephera kugwira ntchito ndi system imene ilipoyi. Tiyena system ija tiyisinthe tiyambireso 1-0 kupanga build grassroots football from the district level to the regional level to the national level. Tikhale ndi structure promotion. Mwana aziyamba kumenya mpira pa district paja. Akamakula azikamenya pa region, mukamenya pajani pa national level, nkumakapita ku national team. We should have a tiered system that's structured. Now that tiered system sitingamange kungoti basi utaluza ndi Egypt mawa tukamba tiered system. Mawa tukamba system ya grassroots. It's a 5 to 10 year vision. What do I mean by 5 to 10 year vision?
boma la Malawi kandi Malawi Sports Council Football Association Malawi ikhale pansi ndikunena kuti in 10 years time what kind of a Malawi national team do we want? Kuti pa 10 years tifuna zikamenya mpira omwe umati kumabwera timu kumalawi kunoko ndikumati kugoda 4-0 pakhomo. Kapena tikufuna zikakhala timu ija kuti every year tizikapezeka ku AFCON. Every 4 years tizikapezeka nawo ku World Cup. Every 4 years tizikamenya na Olympics. Tizikawina so ma medals kumene kuchako. Osazikangopita kumaka tutedwa mu groups imwe kakale timu ija kuti tikumapita kumene kuchako ndikumamenya mwina round of 16 ija kumakafika. Kufika so kuja kuti tawina group yo. Osati chifukwa kudikira ena ake kuti aluze ndikena kafeti win group. Yeah. Ati sanke ngati the best loser. No. We should win the group to go to jani round of 16. Zikamakativuta zikativuta pa knockout stages. We should have that consistent performance. So that's a 10-year vision. And one way to start is to recognize talent yoti kuzikapanga develop in the next 5 to 10 years. Tikamapita kunja kuma qualifiers, timapita kumene ndi 23-man squad. Kumalawi kunoko we have 28 districts. Mufuna kundiuza kuti titati tisankhe mwana panopo lelolo amene ali mwina zaka 9 nditi mpange train kuti mene azisafika zaka 19 in 10 years time adzikamenya mpira wa professional sizingatheke. Kuti titenge mwana in every district from Chitipa to Nsanje, from Nkhotakota likoma island to Mchinji, titengepo mwana mmodzi ora kumenya mpira ndikwapanga develop. We already have a 23-man squad that can feed into the Malawi national team. Plus 5 to spare. Ndizoteka. But this is a project that has to be because akulolera kuti for the next 5 to 10 years mwina sitikapezeka ku AFCON, mwina sitikapezeka ku World Cup qualifiers sitipanga bwino, koma we know kuti in the background tikuphika zinthu, tikuphika team, tikumanga team yokuti in those 10 years it's not going to be wasted. Tikuphika team yoti ikadzangoti that team is ready, izakhala team ija it's consistently performing. In those 10 years, this one ngati kuti kutaya. Koma we will be building a system that will feed into our national team for years to come. It should be a system kuti anawa tapanga identify under 19, they should feed into our under 17. And under 17 they should feed into under 19, under 21. And under 21 atsikapanga feed into under 23. Under 23 should be feeding now jani national team. And imagine if every Super League team had that structure. If you remember under 9 recognizing potential yana, and they feed into the different tiered ages. Mpaka nazikamenya national team ya Super League. Mpira tu kaura sinta. Even 10 years might be too long. Koma that has to be invested and has to be political will. My MPs are many mwini sports background. Munakabwesa mabiru ku parliament kujaku. Mabiru kuti this is bill is to make sports better in Malawi. Simpira oka. Ndipo ikulowa pansi. Why? Lack of investment, lack of attitude. Attitude yathu towards sports is very poor. Athletics inini kuthamanga komweku. Athletes athu ku Olympics kuja they fail to qualify. Timapita kumene kujako cause solidarity. Tikapezeke dziko lina lakini mekene kapezeke ko basi. Timapita kumene kujako because we have to show up. Not because we deserve to be there. And the problem goes back to that attitude. Our education system is not designed for sports. Ngati Malawi, we have not really come to the point whereby we encourage our kids kuti mwana wanga haisi kuti amakonza kweni koma amathamanga, let me support his dream yothamanga. Boma lathu doesn't show much attitude to sustain local homegrown talent. Team inini ya national team izinthu timapanga modzidzimukira.
kuti tipite ku Saudi Arabia ku kampu panali mavuto a mavisa ngati kuti tinthu chija anangotiuza lero kuti munyamuka mupite ku Saudi Arabia mukamenya training camp. Ndinamva chisoni titaluza ndi timu yoti Bangladesh anthu aja samamenya mpira ku Bangladesh. Ichikhala cricket ndikana ndizomveka. Zona ifeyo Malawi timu yoti ndani ku AFCON, timu yoti sinaluzepo ndi Senegal. Ndikumaka mmenyedwa ndi Bangladesh. Ichikhala cricket kunali pomveka. And you expected to win against Egypt? Tizikhala serious. Ndalama tizizisaka investment ya mpira throughout the year. National team ija, it should be working every year. League ya South Africa ikataka ndi maligi ya Super League achagaja anyamaraja call them into camp whether there's a game or not. Assess them for national team. Bazikati my friend is a national team. Drama muzika it's ready. Koma ife kumala kunoko investment je tima kaisaga 2 weeks before tukamenya qualifier. Pena so machira kupemphetsa kuti tipatse drama tikamenya qualifier ku Egypt. Nkumati koma tikawina. So we need to change the way we manage finances in football or any sport. And we need to change our attitude, especially kuma school watu ajikudawa aboma. Our 844 system. We know the private schools amapaka kunkariza chizungu zomati sports is part of the curriculum. Koma aboma, we need to change the attitude. If possible, over 10 years, we should build a standardized school league in my district, both for primary school and secondary school. My secondary school, at the many people, some of social ZI. Komani to a tiered system, but the Kangari league table. Quantum Kumayona table, did the secondary school, in the Gamayandika Sungu secondary school, ya win 3 points. Hai Jaminade, in a Banandi Nzu secondary school, ya win a Magut. Box 2 Zomba, Yagamayandi Police Secondary School, my points Magut. A system that is tiered. Our scouting system has to be standard, organized. Otherwise, next 10 years, team yathu will still be mediocre, useless. Tidziluza 4-0 back home. That's why people were protesting. Egypt ujasuna tuwaye wambili matoto hama utende ku Egypt umatenda ndi ku desert anyamata tu asana zolowere kuchire ndamwene ukafika pamalo kuchire nthazi zonse koma opsha. But we had hope kuti mwina tikabwera kwathu kuno ku Malawi tidzachira majawi ngati nkuluza mwina dzamenya ka draw koma kuluza mpaka na 4-0 back home. Ndizochititsa manyazi nditsopsesa mtima. Koma mpira usunathe ku Malawi. Ena mukuzimati mpira unatha ku Malawi koma mpira sunathe. Mpira ulipo ndipo mpira wayamba ku Malawi. Chikufunika ndi nthawi ndi kusintha kaganizidwe ndi kachitidwe ka zinthu zathu. Za 2024 tingoyiwala tikapita tipitira komwe. Koma plan yathu vision yathu ikhale 5 to 10 years. 2028 Malawi aliyense adzipempherera ndipo adzifuna kuti boma lijalo lisinthe kachitidwe ka zinthu. 2028 tikakhale ndi timu yoti ikhoza kupita ku AFCON kuja ndikukawina table group. Nopeza mina 9 points pa group aja ndikupita ku round of 16. Osamati hayi Malawi yawina group. Noti kuti hayi Malawi yoti yakangati one of the best 4 losers. Yeah. And ndizotheka in 5 years. Tichachotsa katangale patriotism, dedication. Malawi Yadziko we're good at making blueprints. For once, let's change. Tisamangolemba papepala kuti tipanga ABCD. Tipange zinthu zija mpira wathu ukhoza kusintha. Netball yathu ikhoza kubwera pachikale pacha pa Glory Days top 5. Tikhoza mapanga feature marunners ora mkhoza mapanga compete ndi Ethiopia, Kenya ku Olympics. Tikhoza makhandi ma boxers ora makhoza mera makamenya na ndachina ngati adesanya
Mumenya no MMA janda china McGregor. Mapeza chani mamiliyoni. Why? Chifukwa choti anthu aja tapanga nature boma layikapo chidwi. Makampanizi ayikapo chidwi. Ndizotheka zinthuzi. But we have to start now and we have to look at the next 5 to 10 years. Boma likamabwera ngati tisintha boma in 2025 adzidziwa kuti kukubwera to sports policy kumene kumudzika kandi na DPP kandi na MCP UDF PP zipande kumene kumanga manifesto chonde mutiyikireko section ya sports policy for the next 5 years. Tikamafika 2030 after chisankho dzikoli lisangosintha kuteleza mbali imodzi yokhaya ku sports zimenewo zasintha zinthu zasintha. We should have a different attitude towards the sports. Thank you for listening. These are my opinions. You're welcome to comment, to add. I know some of you will agree with us. Enano muda nandi maganizo amenewa koma sitili pano kunyoza munthu. Maganizo anu ndofunikira. Malawi ndi watu onse. Flames ija ikaluza tonse timashantima, ikawina tonse timasangalala chifukwa ndi timu ya dziko lathu imene imatikumbutsa kuti tonse ndife Malawi imatibweretsa pamodzi. Zikomo kwambiri. Mukhale tsiku lopambana.